Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga, zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 4 kaji 13, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 29. Dai hta kaga hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam, nanhte n chye ai nga na anhte n ra ga ai. Shan gaw, Karai Kasang a kasha e, an nang hte hpa seng nga ga ta? Aten garai n du yang, an hpe zingri na, nang sa du rin ni? Ngu nna jahtau mu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp chyi nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. N chye ai nga na n ra ga ai ngu ai ga baw mungga masum hte bai matut n-gun la sa wa ga. Anhte hpung masha kau mi gaw, si mat sai ni a wenyi lup wa kaw nga taw ai shadu nna, lusha sa jaw mayu ai ni hpe mu ga ai. Mungga sa htawn tsun ya ai nga mung hkrum ga ai. Nkau gaw, nat jaw hpunau ni lup sa naw ai hpe len la nna, hkan galaw chye ai ni mung nga nga ai. Ndai lam ni gaw, chyum mungga hte singga nga ai ni a kraw salum hpe chyasam makam masa ka-up bunghkup wa ai lam rai nga ai. Lai sai bat ni hta jawm hkaja saga ai hte maren, yup pyaw magang sai ni a wenyi ni Hparadisu hta wa zup nga sai. Hparadisu hpe ngwipyaw ai shara ngu mung tsun lang ai re. Hparadisu hta zup nga sai ni hte chyeju ladaw na kamsham ni nlang hte gaw, tara tingnyang man hta dawdan jeyang n hkrum ra sai rai tim, 1 Korinhtu 3:11 kaw na 15, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 10 ni hta ka da ai gaw, makam masham hkrun lam hta galaw gun hpai wa sai lam ni hpe, Hkristu a tingnyang man hta jep jen hkam nna, ging dan ai shagrau sha-a lam ni mung lu la wa na re. Dai ngut ai hpang, Shingran laika daw kaba 19 kaji 7 kaw na 9 hte maren, sumsing lusha poi rai nga ai sagu kasha a hkungran poi hta, sagu kasha Madu Yesu a num ningnan tai let shang lawm lu na ni mung rai ga ai. Shingran laika daw kaba 20 kaji 4 kaw na 5 hte maren, Madu Yesu nan hkawhkam ni a hkawhkam tai ai shaning 1000 ladaw mungdan hta mung rau shang lawm lu na ni re. Bai maga mi de, Madu Yesu hpe n kamsham ai si mat sai ni a wenyi yawng gaw, katsan ga kaw du zup nga ai rai nna, Shingran laika daw kaba 20 kaji 11 kaw na 15 hte maren, dai wenyi ni gaw lani mi tingnyang hpraw hta tara dawdan jeyang nna, katsan ga hte nawng, nat Satan hte hpawn, ngarai wan de jahkrat kau hkrum na ni re. Ndai masa ni hpe yu dat ai shaloi, kamsham ai ni a wenyi mung, n kamsham ai ni a wenyi mung, lup wa kaw n nga nan taw sai. Mahte 8:28 kaw na 34, Marku 5:1 kaw na 20, Luka 8:26 kaw na 39 ni hpe shingdaw hti dat yang, lawu na masa sanit hpe mu lu nga ai. Langai, kasa tai wa na sape ni pyi, Madu Yesu gaw Hkristu re lam n chye shi yang, n seng ai wenyi matse nat Satan ni gaw chye nga chyalu rai nga ai hte hkrit nga ma ai. Lahkawng, shinggyim hpawng shingra grup yin hta nat Satan ni nga nga ai. Masum, n seng ai wenyi nat matse ni law law wa kalang ta arau masha hkum hta shung shanu lu nga ai. Mali, shanhte lani mi tara dawdan jeyang hkrum na hpe mung, jeyang dawdan hkam ten n du shi ai hpe mung chye nga ma ai. Manga, shanhte hpe Madu Yesu jeyang lu ai hpe chye nga ma ai hte, Madu Yesu a daru matsun hpe madat ra ma ai. Kru, n seng ai wenyi matse hte nat Satan ni law law gaw, dinghta ga kaw naw nga nga nna, ngarai hta jahkrat n hkrum shi nga ai. Sanit, Madu Yesu gaw nat Satan gyit hkang da hkrum ai ni hpe hkye mawai la lu ai wa, gare la lu ai wa re ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la hkam la sai yawng hpe chyoi pra wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga.